Hai jolok bahai tongbai kha khlai josong kha tongna hinwi. Tini vlog khe chini school o farewell day class 10 by 12. Hwnkhe nokno tini ani khorango chaya tongkhe nakardi. Ang kongrai manjak khorang sokya. Tabuk ready wngya koi thangsinai. Norok bai direct sogwi mai laisinai school o. Bye bye. Mo khe Takarjala bazar, mo khe ri dogan. Ri kainai ligana. Tak sa kainai ligana. Farewell chole hwnwi bazar o kisa tonglaimani twi se pungjakya. Tabuk bwkhani dogan phailaijak. Bono tin din mage imang klang kha. Imang klang kha bono. Thana klang kha kuto. O biswas khe maya. Tolo phaikha. Daily sana rajugo. Tangke kotor mali ale. Tamo khe nama. Ha? Admit manna di bagwi. Sarwa, sungka. Clean state, clean school, clean your house. তো এই পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতার জন্য আমাদের এখানে কিছু ডাস্টবিন আমাদের ছাত্রছাত্রীদের আমাদের বিদ্যালয়ের হাতে তুলে দিচ্ছে। অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ একটা জিনিস, দাম যতই হোক না কেন, কিন্তু তার কাজ অনেক গুরুত্বপূর্ণ। ধন্যবাদ আমরা এই ছাত্রদেরকে জানাচ্ছি। আমরা অত্যন্ত আনন্দিত এবং Soi rwui tei phone number rwbai, rwbai tei jotono masa masa khe like khe padi. Bo tang lai di. Mulsa mulai chanai. Finally sokaikha, sokai tabuk nong tam tam malkho phunukgano sin tini farewell o tam tam rw. Puila no file kaisa mankha. File bisingo tam tam tong nang phunukgano. Aboni pore khe admit. Aboni pore khe pen kaisa mankha. Kolom, kolom. Hwnkhe jotono o vlog no chajak khe subscribe like khaina ta pokdi. Aswk wng sinai jotono chajak khe aswk naina bagwi jotono hambai. Next video ma sinai tini bagwi aswk wng sinai jotono hambai.